Turkey gam a huai si pen hi dingin, tukum 2021 July leh August kha sungin a tuikulh gam kimkot kilometers 1600 vel a na kang hi. A kigen danin hiai gamkang Antalya sehkhenna mun Manavgat gam ah July 30, 2021 akipanin gamgi khenna 17 hilhial Mugla, Adana, Osmaniye, Mersin leh Kayseri gamte sehkhenna munte huapin ana kang hi. Copernicus satellite tungtawna gamkang ziaka kholum dan a muhkhiakna uah 20 gigawatt hi a, hun paisa Turkey gam sunga gamkang tengteng sangin a lehlia lum zaw chi'n suikhia hi. Gamkang ziakin mi giatin a hinna uh mansuah ta ua, huai laka firefighters nih tel uhi. Mi tamtakte'n liamna tuakin a tamzawte meikhu hahdik lut ziakin gen uhi. Antalya kimkot a khua 18 leh Adana kimkot a khua 16te mun bit zaw zuanin kemkhia ua, Bodrum khopi akipan khualzin mi 4000 leh hotel nih a nasem tengteng Turkish long sepaihte panpihna toh tuipi gei ah suankhiakin om uhi. Minister of Environment and Urban Planning Murat Kurum in a genna, thil lui koihkhawmna museum 100 vel dingte suksiatin om kha ding chi'n gen hi. President in mal lama gamgi mun nga tuahsia thei gige mun chi'n gen hi. August kha bul lamin tum lama gamkang kipan nawn a, Muğla khopi a om chemical power plant leng August ni 4 a suankhiakin om hi. Huai ni mahin Milas khua mite tuipi gei ah suankhiakin om ua, huai kimnai a om Yenikol power plant mun leng meikuangin pehkha thei dinmunin om a, lauhuai takin om hi. August ni 7 a Antalya khua vuah zuk ziakin gamkang venbit theihin om mahleh Muğla mun hak kat mahmah laiin gamgi khenna mun nga kimkot ah mun 13 ah gamkang lailai hi. Agriculture and Forestry Minister Bekir Pakdemirli in a genna, lenna pi thum, helicopter 38 leh mei phelhmi 4000 te'n gamkang phelh ua, drone zat ahih banah mei phelh gari 485 leh bulldozer 660 zat ahih dan genin, gankhoina mun 2000 a ganhingte leng si uh chi hi. Disaster and Emergency Management Authority in July 28 ni a genna, Yomnapinar Dam ah mi 58 tangte leng hutkhia khita uh chi uhi. Himahleh mei phelh lenna te'n sun chiang chauhin na sem thei ua, sing kipukte'n mun tamtak ah lamlian khaktan uhi. August ni 3, 2021 on Radio leh Television Supreme Council in Turkey ah thuthak saimite kiangah thuthehzakte uh a se lua a thehzak lou dingin ngen uhi.